200, kèngkana parènta. Coba gini. Lha marè ghânèka pasra'aghi ka Allah Ta'ala. Coro'-noro'a nilai sè maksod. Dhâddhi, kalakowan bhâghus sè panèka lako, sènga' sampèyan jhâ' ro'-noro'a nilai. Dhâri ma' pasra'aghi ka Allah Ta'ala. Rèng ponè pasra'aghi kalakowan sè bhendher, jhâ' ro'-noro'a nilai, ya. Jhâ' ca-bâca kalakowan bhâghus ka'rowa. Seolah-olah padâ orèng mangsarka ka'rowa. Dhâddhi, sè kodhu èpasra'aghi ka Allah Ta'ala kalakowan bhâghus. Kalakowan sè bhendher parlo èpasra'aghi ka Allah Ta'ala. Sabhâligghâ, mon kalakowan sala, jhâ' pasra'aghi, nyo'on sapora ka Allah Ta'ala. Nèka butir-butir dhâri pangabdiyân. Usaha'aghi odi' neng alam dhunnya nèka. Sè asambhungnga odi' nèka. Asambhung ka Ghustè Nabbhi, asambhung ka Allah Ta'ala odi' nèka. Èngghi enga' ghânèka, enga' Ghustè Nabbhi sè jhung-lanjhung, èlatè. Panju' ajhâlân, toju' gu-longghuwân. Kadhi napa'na kabâdâ'ân terros èlatè enga' Ghustè Nabbhi. Sabâb enga' Ghustè Nabbhi nèka enga' duwâ' èssèna. Enga' ka Allah Ta'ala, enga' Ghustè Nabbhi. Napa fungsina enga' ka Allah Ta'ala wa Rasuli odi' neng alam dhunnya? Parlo napa? Sampèyan malè senneng neng alam dhunnya. Lebbi neng akhèrat. Nèka parlo. Sabhâligghâ, orèng mon pon ta' asambhung ka Allah Ta'ala wa Rasuli, odi', naudzubillah, tsumma naudzubillah. Kabâdâ'ân kadhi napa'a bhâi, ta' kèra nemmo senneng odi'. Ta' kèra nemmo senneng sèra bhâi odi'. Sajân bânnya' dhunnya, jân salekko. Sajân ta' andi' dhunnya, jân pegghel. Ta' nemmo nyaman, ta' nyaman. Tersiksaè mèskènna, tersiksaè soghi. Odi' nè mon pon ta' asambhung ka Allah Ta'ala wa Rasuli. Sèra bhâi nèka. Buktèyaghi ta' parcajâ. Dhâddhi orèng kan rawan nya'-bânnya' noro' pangajiyân ta' bu-ambu, tapè ta' èkalako. Sè pentèng èlakoaghi, po-copo sanèka èpraktèkaghi, èkalako. Carana dhuni ghun cokop pangajiyân malolo, èkalako pas kakorangan dâggi' atanya. Buru senneng mon sanèka. Jhâ' rèng kalowar dâri pangabdiyân, ta' bânnya'. Dhâddhi nya'-bânnya'an pangajiyân-pangajiyân, karo kapentingan nafsu sè neng è adâ', iyâ budhu. Ta' ègilir bânnè sala. Gilir kalèro. Artèna nyo'on dhunnya bânnè sala, bhunten ta' sala, gilir kadâ'. Pangabdiyân neng adâ', bârâ' ghânèka dhunnya bâsa. Conto jhâ' pangabdiyân neng è adâ', dhâbuna Allah Ta'ala, sè èbâca sampèyan bân arè. 17 kalè sè èbâca saarè samalem. Pangabdiyân sè èbâ' è adâ', "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." "Iyyaka na'budu" nè sè pangabdiyân. Pangabdiyân sè terrangaghi ghellâ' karo. Mangkèn èlik-bâlik nya'-bânnya'an pangajiyân, "Iyyaka nasta'in wa iyyaka na'budu." Rosak ghini dhâddhi. Dhâddhi sè maksod, pangatoron nafsu sè bâ' è adâ'. "Iyyaka na'budu" ta' èpraktèkaghi. Artè kasar nyaman ghini ka' ècat-locat. Artè kasar. Artè sè kasar ghi' korang ajhâr ghini ka Allah Ta'ala. Èdhukan ghini Pangèran. Ghi' la sala ghini ta. Dhâddhi jhâ' kalèro paham sampèyan. Bânnè larang nyo'on dhunnya, bhunten. Gilir mon nyo'ona dhunnya. Pangabdiyân sè bâ' è adâ', marè ghânèka kaparlowanna sampèyan ajuwaghi ka Allah Ta'ala. Ghi' sampèyan pangabdiyânna sè bâ' budi. Dhâddhi malarat sè maraktèkaghi pangabdiyân nèka. Orèng sè bânnya' ta' maraktèkaghi ghânèka. Buwâ dhâri pangabdiyân ghellâ' karo, budhu apa sè èna rajâ sala. Ini buwâ dhâri pangabdiyân, buwâ lakon ghellâ' karo. Sè ta' kèra sampè' abulânan nemmo sennengnga ibâdâ. Samènggu bhâi, mon parlo ta' sampè', la lekkas nemmo sennengnga ibâdâ. Kor pas cara. Iyâ, nèka sala cara. Ghun ghini sanèka. Ghun pagghun. Bertahun-tahun.